Assalomu alaykum, Beruniy24 подписчиklari. Bugun 16-iyun. Hammaga Qurbon hayit muborak bo'lsin, do'stlar. Ketdik, ziyorat qilamiz. Ziyoratlaringiz, sadaqalaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Baliq yo'q qo'y. Bovursoqlar jaqlar qani? Chiqaman ekan. Baliq yiberdilarmikan bu yerga? Mınaw selden keyin tiri balıq qalmadı bu yerde, garantiya. Barma eken balıq? Balalar. Mayda balıq yibergenler uqsaydı, menimshe. Balalar bar eken. Ha? Tasha qani? Ya, kóp tashama, azǵana tasha. Ortaǵa tasha. Balıq qalmadı bu yerde. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Párwardigorim, ushbu o'qilmish Qur'oni Karim savobini Sulton Vays bobomizning ruhlariga, xosatan sizlardan da o'tgan barcha ajdod avlodlaringiz, ota bobolarimizni ruhlariga xususan Davlatboy o'g'li Hayitboy, Husenboy qizi Jarasqul. Jarasqul bobomiz ruhlarini baxsh etdik. Alloh taolo niyat xayriga ruh, joylari jannatdan bo'ldi, dunya saodat jannat, oxiratlar obod, iymonlari hamroh bo'lsin barchasini. Amin. Ziyoratlarıńız qabıl bolsın. Boldı ma? Qáne? YouTubeqa shıǵaramız. Beruniy24 TV degen kanal. Abuna bolǵan bolsańız, siz hám usı kanaldan kóresiz. Siz sóylep beriń. Yo'q. Haytlar bilan tabriklab. Tabriklaymiz haytlar bilan. Taza bolmasa, bu jerde turıp qaladı. 5000 som ayting. Qálegenin al endi birewin. Mine ǵoy, áy, aǵa, mına kiyip kóriń basıńızǵa. Mına balaǵa kiyip kóriń. Alajaqta kúyewine. Sol kimge atardı mınaw? Shashlik yoq. Alaykum salom, yaxshimisizlar? Ne sebep bolıp turıptı videoǵa alıw? Sebep bolıw shárt me? Yoq, sebep bolıw shárt me? Sebep bolıw kerek. Нормальный, нормальный sóylew. Нормальный sóylep turıppan. Грубый sóylemey. Грубый sóylemey, нормальный sóyle deymen. Sebep bolıw shárt me? Túsir, túsir. Túsirip berippen ózim. Ya запрещён degen yeri bar ma? Túsirmesin degen. Hesh sebebi yoq. Sebepsiz. Ana мороженое, мороженое. Yoq, qalaysań, yaxshımısań? Yaxshımısań? Sál shetirek turıp turasız ma, ústińizge? Telefon nomeri yo'qmi edi? Yo'q, съёмка. So'ylayveringlar. Qaytadan tabriklab. Moskvadagilar. Taksiga kelsam, 15 ta. Qaysi balanı? Qaysi balanı? Siz so'ylab bering bir tabriklab. Hayitlar bilan. Hámmeńdi búgin hayt bayramları bilen tebrikleymız. Endigi yılları hám shunday hayt bayramlarımız aman-saw yetishe bergeymiz. Raxmet. O'zingizga ham muborak bo'lsin. Sen ham so'ylab ber. Ha? Ne? Yo'lasanmi? Hayitlar bilan deb bir so'ylab ber. Túnegin sóylegenim yetedi, parkta. Nerde sóylediń? Parkta. Parkta sóylediń be? Ne dediń? Vella dáwirgende. Ha, vella dáwirgende, ha? Ha. 30-ınan baramız sonnan. 30-ında? Ha, boladı. O, salom, yaxshimisan? Hayitlar bilan, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshimisan? Ketdiler, bor. Ha? Qaytaman. Assalomu alaykum, hayitlar bilan. Siz haqta o'zi. Sen ne, qatınıńdı alıp barasań ba? Onda izimnen júr, bizler ne. Bularǵa da alıp. Hayitlar bilan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ha. Sharshamaganmi munchoqlar? Qaysi biri? Mına medallar. 5000 so'm. 3000 so'm. 5000 so'm, 3000 so'm. Ne aldıńızlar? Ha? Apa. Hom, mına ketip baratır, telefonı bar ma yanında? Arqaǵa qarap. Ya nerede, nerede gördün? 1000 som qaytaraman, 2000 ber. Orqada ketayotganlar o'tiraver, undan keyin olavermaysan. O'tavering, o'tavering.